Ministru Saúde konfirma kompañia Salimagu sei kompleta Aite Mai-Moruk iha fulan Juñu. Daudaun ne'e ai-moruk 68% maka stock out iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba kompañia Salimagu hatama ai-moruk tarde. Tuir Diretór Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, Ministériu Saúde, kompañia Salimagu sei kompleta ai-moruk hirak ne'ebé hakerek ona iha kontratu ho Ministériu Saúde iha fulan Juñu tinan ne'e. Ita bazeia ba nota informativa ne'ebé mak ami sempre hetan kuandu kompañia Salimagu hatama moruk, ita hetan nota informativa katak, tuir ami-nia dadus, kuaze 50% tama ona, mais tarde, tuir planu sira-nian hanoin katak iha Juñu ne'e, hotu-hotu, sasán hotu-hotu ne'ebé nia hetan kontratu husi governu, Juñu bele tama hotu ona iha armazén INFPM. Maibé, hodi hein ida-ne'e, INFPM mós halo kompras husi sira-nia orsamentu rasik 2024 ne'e. Maske kompañia Salimagu hatama ona ai-moruk kuaze 50%, maibé ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares 17% mak la iha. Ai-moruk hirak ne'e kompostu husi esensiál, nesesáriu no vitál. Antes ne'e, na'in ba kompañia Salimagu, Sansão Gomes, informa, iha ai-moruk item 300 mak tama iha lista kontratu. Husi ai-moruk item 300 ne'e, kompañia foin fornese item 29, no produtu konsumáveis item 46. Ekipa kobertura, GMN.